Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Dai ni kalang mi bai kabu hpa kamung kaja, ganghkau mungga panra kaw nna Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe jawm myit mang lu na matu, Esaia myihtoi laika daw kaba 26 kaji 9 kaw rawng ai Chyum daw kaw mahta nna, dinghpring ai lam sharin la ga, ngu ai mungga ga baw npu hta anhte wenyi myit n-gun jawm la hku di ga, Chyum laika hti na re ai. Shana e mung nye a myit masin nang hpe a la nga ai. Kaja wa nye a kraw lawang na wenyi hte ngai nang hpe jau jau e tam na nngai. Kaning rai nme law, ga ntsa e nang tara tara nga yang, mungkan ga na ni gaw dinghpring ai lam sharin la ma ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Ya ndai dinghpring ai lam ngu ai hpe sharin la ga ngu nna tsun ai. Rai shaloi gaw, dinghpring ai lam ngu nna tsun dat ai shaloi, Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika hta yu shaloi, Noa a lam n tsun ai sha, dinghpring ai ngu ai ga hpe jahpring tsup ai mungga langai mi byin na matu n loi ai ngu hpe chye lu ai. Hpa majaw nga yang, dinghpring ai lam hpe sharin la na matu, Noa a maumwi gaw npawt rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 kaji 9 hta tsun ai, ndai gaw Noa a maumwi lam rai nga ai. Noa gaw dinghpring ai hte dai prat hta hkum tsup ai wa rai nga ai, ngu na, Noa gaw Karai Kasang hte rau a hkawm a sa nga ai, ngu na, mungga hta tsun jahprat nta mu lu ai. Dai majaw, dinghpring ai lam ngu ai gaw, gara kaw nga a ta ngu ai shaloi, Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 11 kaji 7 hta tsun ai gaw, kamsham ai hte Noa gaw dinghpring ai sinli wunli hkam la ai wa rai nga ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai mungga hpe yu yu ai shaloi, dinghpring ai lam ngu ai gaw, Yuda a htung tara hte jep ai tara kaw na n re, arawn alai kaw na pru wa mung n re ai, masha a myit hkawn ai sawn ai sumru kaw na byin wa mung n re, kabu gara shiga ngu ai Hkristu kaw na hkam la ai baw she re ai. Dai lam hkan lu na matu, sharin la ra ai hte makam masham ngu ai sinli wunli gaw dai kaw na she pru wa ai, kaja nan myit dum ra ai, ngu na shadum jahprang ai lam hpe Galati daw kaba 1 kaji 11, 12 hta yu ai shaloi mu lu ai re. Dai majaw, ndai dinghpring ai lam hpe gara hku sharin la ai baw rai ta, ngu ai shaloi, mi anhte hti ai Esaia 26 kaji 9 ndai re. Esaia shi tsun ai, dinghpring ai lam hpe lu la na matu, shana e mung myit masin hte dinghpring ai lam hpe a la nga ai, kraw lawang a wenyi hte nan dai dinghpring ai lam hpe tam la ra ai, mungkan ga e nga ai ni yawng jau jau kaw nna rawt nna, dai dinghpring ai lam hpe sharin la ra ai. Dinghpring ai lam n sharin la ai gaw, chyeju lu ting pyi akyu n byin ai, ngu ai hku na, ndai mungga hta dai hku jahprang ai hpe mu lu hku re. Re ai majaw, ndai dinghpring ai ngu ai gaw, makam masham kaw na pru wa sinli wunli re, ngu ai hpe asan sha mu lu. Dai majaw, hpa majaw ndai ram wa dinghpring ai lam gaw, ahkyak nga a ta, manu dan nga a ta, dai ram wa kaba nga a ta, ngu shaloi, Ga Shagawp laika daw kaba 10, kaji 20, 21 hta wa hti yu shaloi mu lu. Dai majaw, dinghpring ai lam gaw sutgan hpe shalaw ya, dinghpring ai lam gaw gumhpraw jet hte bung ai, dinghpring ai lam gaw masha law law hpe bau lu ai, maka lu ai, jaw lu jaw sha lu ai, dinghpring ai lam gaw tara nlang hta grai hkum tsup ai hku shabyin ya, galoi mung tara hpe malang ya, jahpaw jahprang ya, ngu hpe mu lu ai. Dinghpring ai lam gaw si hkrung si htan lam hpe koi kau lu ai amu re, dinghpring ai lam gaw yubak hta pyaw na lam hpe tawt lai kau ai re ai. Dinghpring ai lam gaw yawn hkyen ai baw galoi n lawm ai, ngu ai hku na, sharin la, sharin ya hpe mu lu. Dai majaw, dinghpring ai ngu ai gaw, Noa zawn Karai Kasang hte arau hkawm nga ai, ngu ai ni kaw sha nga ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, Noa zawn, dai ni anhte nta masha ni, dinghku masha ni, amyu sha ni, yawng mayawng gaw, Noa a nta masha ni sha-u kaw na lawt ai zawn, mungkan ga na hkrit hpa tsang hpa, laru laga sha-u lam mahkra kaw na lawt lu na matu gaw, ndai dinghpring ai ngu ai makam masham hte seng ai sinli wunli hpe anhte sharin hkam la ra nga ga ai. Shaloi she, mungkan a laru panglai kaw na, anhte teng teng lawt lu na rai ga ai, ngu ai lam hpe n law n de mi n-gun jaw let hpungdim ai re. Mungga na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga. Ngwi pyaw ai manam, ningtoi jan shingkang ni hte rau, Madu a chyeju, nnan ni hpe bai hka.